Bueno, y entonces, ¿cómo es el video? Bueno, en el video, la primera escena vamos a estar nosotros ahí arreglando la moto, así como que dándole. Después de eso nos volteamos a mirar. Cuando nosotros nos estemos mirando, volteamos a mirar hacia adelante como si hubiera una bocina, y la bocina va a estar a punto de sonar como una canción triste. Entonces nosotros nos paramos corriendo así en modo película y cuando estamos a punto de llegar a la bocina, suena la parte triste. Entonces aparecemos nosotros tirados en el piso así mirando al cielo reflexivamente, ¿sí me entiende? Y ahí termina el video.